Avannaata Qimussersuinut anguniunnerit naammassineqaqqammerput. Ilulissani marsip 16-ianni sukkaniuttoqartussaammat unnuk manna killiffissiuissaagut. Pulaartorput siulleq tamassa. Mittarfeqarfinni isikkivigissuni sullivillit, tassa AFIS operatørit, qanoq sulisarnersut kiisalu taamatut ilinniarnialeraanni suut piumasaqaataanersut paasiniarlugit aamma pulaartoqarumaarpugut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qimussimik sukkaniuttarnerit nunatsinni pisartut maannamut anginersaat marsip ulluisa 16-ianni Ilulissani pissaaq. Avannaata Qimussersui sukkaniutilerpata. Ukiut pingasut matuma siorna sukkaniummata Avanersuarmiut siullermeerutaasumik ilaapput. Ukioq mannalu Ittoqqortoormiiniit Tasiilamiillu peqataasoqassaaq. Qimussit katillugit 37 Ilulissani sukkaniunnissarsuarmut angupput. Avannaata Qimussersui sukkaniutilerpata Qaanaaq nunaqarfiillu marluk, Ittoqqortoormiut kiisalu nunatta kangiani Kulusuk peqataatitaqassapput, taamaalilluni illoqarfiit arfineq-marluk nunaqarfiillu qulingiluat peqataatitaqassapput. Sisimiormiut februaarip 17-ianni anguniupput, ullorlu taanna malittarinnginnatsigit qimusseq Sisimiuneersup Najannguaq Enoksenip mobilimik filmiliaa atulaarparput. Ippassaani sapaatiummat meeqqat anguniummata qimusseq Sisimiut siulittaasua naapillatsiaratsigu inersimasuni Avannaata Qimussersuinut Sisimiuniit anguttut ukuusut oqaatigaa. Itsiulluni tikippoq Nukaaraq Lennert, taava aappaattut Marius Inuusuttoq, anguttut taakku marluk. Massakkut anguteqqipputit, angusaqarluarnerunissat arlaatigut piareersarfigaasiuk? Tassa piareersarnikuuvunga neriullunga angusat pitsaanerulaartut angusinnaassallugu, kisiannimi takussavarput. Taava qanoq qimussukulasigivit? Decembarimi aatsaat aallartippunga apinialuusaaqqaarnikuugama sikuunermut siullermut. Tassa qimusserfigisinnaasakka tamaasa qimusserfigisarpakka. Qimussillattaarujoorpunga taavalu siunnersorteqalaartarlugu. Siornatigut iluamik siunnersorneqarneq ajorama nammineq qimmikka ingerlatereertarlugit, taava ukioq manna siunnersorteqarluarneruvunga. Ilulissanukarnissannut qilanaarpit? Suu, qilanaartorujussuuvunga, pissanganaq. Anguttut qimmii atortui anguttullu ikiortaat timmisartorlutik Ilulissiassapput. Timmisartumut ilaasussat, unammisussat ikiortai atii tamarmik pissavagut, taavalu sponsoratit Kavaajat Sisimiut Outdooriminngaanniit aamma taakku tunniussuunneqassapput. Taavalu taakkua unammisussat maanngaanniit aallartussat naapissaagut assigiinngitsut paasissutissat periutsit eqqartorneqassallutik. Avannaata Qimussersuaraa, tassa meeqqat sukkaniunnerat ingerlanneqalerpat TV-kkut aallakaatinneqartussaanngilaq. Meeqqat pingasut Sisimiuni anguniunneranni qulingiluani ukiulik Inuuteq Jessen apuuteqqaartuuvoq. Qanoq ippa ajugaalluni? Nuannerpoq. Ilatit qimangaatsiarakkit? Suu. Qanormi ingerlaneri ippa? Ajunngilaq. Ingerlalluarputit aana? Suu. Nuannerpoq. Qangaana qimussertalernikuusoq? Mikisuullunili soqutigisarivaa angajuni aamma qimussertarmata. Avannaata Qimussersuaraqarnissaanut anguttup aapparaa siorna qimussersuaranngortoq Unu Boorup. Tassa Sisimiormiut piareersimalluinnartutut nipeqarput. Pissanganaq. 2021-mi Avannaata Qimussersuini ajugaasoq Christian Lundblad tamassa. Christian, massakkut Nuummi najugaqarputit. Qimussersuit ingerlanneqarnissaannut usorulaanngilatit? Usoruttarpunga ukiut taava 21-mi tamaanga nuukkattali. Pisuut nalleraangata soorunami usoruttarpunga. Tamatigut. Ja, ja. Taamaannassaaq. Qanga qimusserneq illit ingerlatilerpiuk? Meeraallunga soorlu qulit missaanni sioqqutilaarlungaluunniit arfineq-pingasut qulaaluat missaanniusimassaaq tassa. Taamanikkut imertartortaratta ukiukkut imeqassagutta. Taava qimussimik imertartorneq saniatigullu meeraqatigiit qimusserarnerit taakkua taamatut qimusserneq aallartinnikuuvoq. Niaqornaarsunik. Niaqornaarsunik. Ja, ja. Tassa qanoq oqassuugut alliartorninni qimusseq ilinnut ilaajuarsimavoq. Aap. Ja. Qanormi uteqqissavit? Qimusserneq piinnarlugu imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Tassa taanna naluara, ukiut siuliini qimusserneq piinnarlugu uteqqittarnikuuvunga Sisimiunut. Maanga Nuummut nooqqereeraluarlunga. Massakkut nalugallarpara una tullia qanoq tuppiumaarnersoq. Misilittagalissuugavit, sukkaniunnissap tungaanut piareersarneq. Suatungaa pingaaruteqarpa? Suna pingaarnerua? Tamarmik pingaaruteqarput tassa aasaaneraniilli qimmit iluamik nakkutiginissaat taakkua sualummik iluamik imeqartillugit. Tassa aasami iluamik paarisimanngikkaanni ukiumi aamma qimmimut kingunerluttarpoq. Tassa tamarmik pingaaruteqarpoq aasaanerani ukiunerani. Tassa qimmit nakkutigilluarnerat taanna pingaarutilerujuk. Sukataarnissaminnut qimmit qanoq piareersarneqartarpat? Sukataassagunarmatami unammersualerussi. Aap, tassa tulleriiaarikannertarput amerlanerpaartaat tassa qimulerneraninngaanniit qimmit taakkua nukittorsarneri. Taavalu aamma suliat siulliit tamatigusarput anguniunnermi piareersarneq. Soorlu piareersarnerissuut, suummita? Qimussernermi sukkaniuttarnermi piareersaatit assigiinngitsorpassuugamik taavalu aamma sukkaniuttartut aamma assigiinngiiaarlutik inuit. Tassa nuannariinnarlugu peqataasartut imaluunniit aamma pimoorutivillugu sukkaniuttartut. Akuleruttumik taakku peqataasarput. Qularnanngilarlu aamma taanna peqqutaalluni piareersarneri assigiinngitsuusartut. Taava siullermik nunaqarfeqatigisat imaluunniit illoqarfeqatigisat unammeqqaariarlugit unamminissarsuarmi allanaluussat qanoq ippa tamanna? Taanna pissanganartuaannarpoq soorunami. Taavalu aamma kisianni ukiuni kingullertigut soorlu Facebook allallu live-it. Tamakkunatigut aamma qularnanngivissumik amerlanerpaartaat malinnaarujoortarpugut. Aallartut, aallarnerini, tikinnerini. Ilimanaatillit imaluunniit tassa illimaffigisariaqakka ilaatigut. Aamma taamatut annertuumik massakkut atuisarput. Tassa erniinnannguaq uterfigeqqissavakkit suli oqaluttuartussaavutit. Massakkut attaveqassagatta aaqqissuisut ilaannut. Tassa maanna toqqaannartumik attaveqarfigaagut Kalaallit Nunatsinni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen. Qimussertartut Peqatigiiffiannilu Qimussersaq 71-imi Ilulissaniittumi siulittaasoq Emil Mathiassen. Haluukkut, ajunngilasi? Hallo. Hallo. Ajunngilasi? Suu. Ajunngilaq. Pissangavisi? Aap. Qilanaarlutalu, pissangalutalu. Aap. Tamaasa. Ja. Mikkel Jeremiassen, maanna anguniuffinni tamani anguniunnerit naammassimmata suliassaq tulleq taava suua? Tassa angallanneq peqataasussat inersimasut meeqqallu, qimmiisalu soorunalimi inuttaasalu, Ilulissani unammersuarfiusumut assartorneqarnerata ataqatigiissumik ingerlanissaa. Ullumikkut assartuineq aallartereerpoq. Qasigiannguarmiut ullumikkut Ilulissanut pipput. Taava tassa Aasiammiut Kangaatsiarmiullu massakkut tullinnguuppai taamaalilluni Qeqertarsuaq Saqqarlu aamma malisugaannarlunga pisussaallugu. Tassa suliassarput tullinnguup tassaavoq assartuinerup kinguaattoorfiuvallaarani, imaluunniit kinguaattoorfiunani soorunami sila taanna susinnaanngisarput susinnaanngiuaannartussaavoq kisianni, eqqumaffigisassat assigiinngitsut ilaqaramik, najukkaminniit mittarfeqarfinnut ornigullutik kilometererpaalorujussuit atorlugit ikiartortussanik, soorlu Upernaviup eqqaa isorartorujussuuvoq, aamma Nerlerup inaaninngaanniit aamma, Nerlerup inaanukassapput Illoqqortoormiormiut taanna aamma 50 kilometer missaaniippoq. Taamaakkami aammalu soorlu Saattunik Qaarsuarsunut qanikkaluaqaluni massakkut, qanoruna. Umiatsiamik Uummannap oqquatuaani suli angallapput, ila kangimut sikuuvoq, taamaatsiterpoq, taamaatsiterami, taamaammat sianigisassarparujussuupput. Aammalu piumaffiginikuuagut nalunartut pillugit, nikittoqarataarsinnaanera pillugu, mittarfik qangartarfiusussaq ullormut ataatsimut sioqqullugu najulereertariaqaraat qimussit inuttaasalu. Qanoq allanngortoqariataarsinnaagami? Suna Ila isorartunermut Sisimiuniit Qaanaamut, taavalu aamma Tunu, Kangia, taava sumiiffiit ilaat silaqqissinnaappput, ilaat silarlussinnaapput, ilaat timmisartup ingerlavigisinnaanngitsoortarsinnaapput, taava sumiiffiit allat paarlaallugit silaqqittumik taakkua piffissaq atorluarniarlugu, taamaalilluni assartorneqarsinnaanerat, tassami Ilulissanut piaarnissaa taanna siunertaralugu. Sila eqqaassanngikkutsigit suut tamarmik allat qulakkeeqqapput, aat, billetsit suut tamarmik. Paasinngitsoorpara kittorartitaalaaruma. Sila eqqaassanngikkutsigit taava suut tamarmik angalanissamut, Ilulissanut apuunnissamut qulakkeeqqapput. Sila eqqaassanngikkutsigu. Ja. Qulakkeeqqapput. Taakkua Diskobugtimeersut angallat atorlugu assartuineq oqarnittut aallartereerput. Tassa tamarmik angallatissaat qulakkeeriingaru. Ilaatigut Upernaviup avannaata sikua aamma pissanganartuaannarami. Ila aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu ajutoortoqannginnissaa aamma suliassatta eqqumaffigisassattalu aamma ilagivaat. Aamma unammersuarneq pereerpat utimut ingerlaarnissaa aamma eqqarsaatigalugu. Mikkeli, ukiuni siuliini qimmit nappaatinut akiuussusersorsimannginnerat sukkaniuffiit ilaasa peqataatitaqanngitsoornerannik nassataqarsimavoq. Ukioq mannami? Ukioq manna pissutsit qujanartumik pitsaanerupput. Aamma ukiut kingullerli tassami sioqqutserujussuarlutali peqatigiiffiillu anguniuffiillu eqqaasittuartarnikuuagut. Pissutsit assigiinngitsuugamik ila, iluatigut kinguaattoortarnerit, kapuutissaqaraluartoq kapuisussaq amigaataasarluni. Aammali ilaanni, sumiiffiit ilaanni kapuisussaqaraluartoq kapuutissaqarani imaluunniit kapuutissat ullussaat qaangiussimasut. Tamakkukujuit naapitassaasarami. Kisianni taamaammat piffissaq sivisooq oqarnittut atorsimavarput. Maannamut eqqorneqartutut tassaappoq Sermilingaarmiut. Taakkua qimmit ataasiaannarlutik pineqarsimagamik Kulusumut anguniunnermi peqataassanngitsut oqarfigisariaqarnikuuvoq. Tassa uumasut nakorsaaneqarfiata inatsisitigut aquppai. Taavalu taakkua piumasaqaatigivaat qimmit qimmeqarfimmiit qimmeqarfimmut ingerlanneqartussat, pissunneqartussat, minnerpaamik marloriarlutik. Amerlanerusinnaapput soorunami kapitissimassasut. Taanna tassa piumasaqaat utikuluttuarsimavarput. Massakkut anguttut taakkua qimusserpassuit, qimmerpassuillu piumasaqaatinik naammassinnissimasut uppernarsaatissaqartikkaallu nalunaarfigineqarnikuuvoq. Dejligt. Una sumiiffiit ilaannut timmisartorfissaq isorartukasiusoq aatsaannguaq eqqaavat. Timmisartup iluani qimmit toqqissisimasumik angallanneqassappat, angallanneqassappat qanoq inissittariaqarpammita? Misilittagaqarfigivarput ukiorpaalunngortuni 160-erukkatta, taava tassa 8 atorlugu assartuinerit pisalermata, timmisartortitseqatigiit suleqatigalugit. Qimmit pitsaanerpaamik atugaqartikkusullugit. Taakkua qimminut puiusartut karsit, soorunami qimmit maalinnarlutik, qanoq qulaassisinnaanngillat, qulaanitsinnik asseqqasarpoq. Taavalu silaannarilluarnissaa eqqarsaatigalugu saneraatigut aamma putoorneqarnikuupput taakkua soorunami anillaffigisinnaanngisaannik kisianni silaannaq sulisussanngorlugu. Aammalu timmisartup supportui nillertut taakkua aallartinneqartarput qimmit kiaguppallaannginnissaa, aamma sianigisassaq ilagimmassuk. Emili, hallo Emili. Mathiassen. Hallo. Ilulissaniipputit. Sukkaniuffissaq qanormita isorartutigaa? Sukkaniuffissaq isorartussuseqartussaavoq 40 kilometeri. Taava kisianni ataatilaariasaassagaluarpugut ileqqorissaarnermut ataatsimiikkaliap taakku misissortussaavaat. Ingerlaffissaq tamaat misissoreerpisiuk? Annertunersaat misissoreerpoq. Ajorpasinngilaq. Ajorpasinngilaq, aqagu aamma misissussuarput. Aap. Qanittukkut-una Nuummi sialussuarsuaaratta soorunami nunap qanoq issusia, issusianut aamma sunniuppoq. Ilissi qanoq silarsi issimava? Aamma siallilaaleraluarpoq qanittumi. Taava anguniunnissaq siuartinneqarpoq ullut marluk sioqqullugu anguniutsillugit sila ajortussaammat. Taava massakkut una qanittoq qaputikilaaraluarpoq kisianni tappanna qamussuit atuarlugu aaqqissuuppaat, aqqutissaa ajunngilaq. Aap. Imaattoq marsip 16-ianni tungaanulluunniit sila ajupilussagaluarpat qanormi taava taava? Neriuppunga ajussanngitsoq aamma. Aap. Ajorniarpasinngilaq sila. Okay, qujanarmi. Emil, piffissami kingullermi ajoraluartumik tusarsaallattaavoq anguniutilernermi qimminut ajoqusiiniartarneq. Ilulissani qimmilivinni paaqqutarinninnissaq qanormi taava aaqqiiffigaassiuk? Taakku tikerartut qimmilivissaat ataatsimoortuuvoq. Taamaammat tassaniinnerani nakkutigineqartussaapput. Taakkuli immikkut namminneq allamut inisseerusullutik aalajangertoqassappat namminneq nakkutilliinissartik isumagisussaavaat. Taava kisianni taakku qimmilivittut uagut inissitagut tikittussanut nakkutigineqartussaapput ulloq unnuarlu. Aap. Ilulissani Qimussertartut Peqatigiiffia Qimussersaq 71 siulittaasuuffigisat. Tassa suleqatigalugu aaqqissuussineq una ingerlavoq. Suut tamarmik ajunngitsumik ingerlappat Ilulissani piareersarnissinni? Suut tamarmik ajunngitsumik ingerlapput. Kattuffillu aamma suleqatigilluarpugut. Anguttut tassa atii massakkut ingerlaarput, aamma aatsaaginnannguaq Sisimiuninngaanniit ilanngutassiamik takullatsiarpagut. Mikkili, ajugaasussatut illit piukkussereerpit? Apeqquterujussuaq, tassami piukkunnarput tamarmik taama oqaatigalugu, sukkasuut tamarmik angupput. Taamaammat oqaatigiuminaattorujuuvoq aalajangersimasumik ataatsimik taasaqarnissaq. Kina anguniunnerit isigalugit malunnarpoq aamma ingerlalluartorujorujussuit arlaqarput. Taamaammat pissanganartorujorujussuuvoq, pissanganarnerusinnaanngilaq. Aamma ukiut 30-ngulersunut tamakkulerigama aalajangersimasumik kina ajugaassanersumik oqarnissaq ajornarluinnarpoq uanga uanninngaanniit. Kina oqarnittut, tassa taanna pissanganartorujussuuvoq. Aap. Tassa ukiut pingasut matuma siorna ajugaasoq issiaqatigigakku allaasariaqassagami. Tassa taamaappoq. Ja. Emili, anguttut 37-upput, tassa sukkaniuteqataasussat tamarmik 12-inik qimmeqassappat qimmerparparparujussuit tikittussaassapput. Inissaqarluarput ilaa, taamatut oqartutit. Inissaat tamarmik qulakkeernikuupput. Aap. Inuttaasalu. Inuttaasalu. Aap. Tassa ullumi aatsaat kingullermi inissititernerit tamarmik inissilluarput, tamarmik inissaqarnissaat qulakkeerput. Qujanassusia pissanganaqaasi. Mikkel Jeremiassen, Emil Mathiassenilu, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Aamma Ingerlalluarisi, marts 16-iat qilanaareqaarput. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Bye. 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 Illit Kaali, utoqqatserpunga, Kristian, qanoq ilisarisaqarpit eqqartugaanni? Soorlu suna eqqarsaatigalugu? Soorlu piareersarnissat, angallannissat, piareersarnerit tamakku. Aap, tassa massakkut assartuussani taanna tassa ottenngormat pissanganikuugatsigu aamma kisianni karsit atorneqartut pitsaasorujussuupput. Aap. Taava angallanneqarnera isumannaatsumik angallanneqartarput. Issinna-60-iminngaanniit iluarnerusutulluunniippoq, taamaallaat aallaqqutaaginnarpoq mittarfilimminngaanniit massakkut aallartariaqartarneri timmisartortussat. Ja. Uterfigeqqissavakkit aasiit. Tassa maanna Aasiannut nuullatsiassagatta. Tassa Avannaata Qimussersui Ilulissani ingerlanneqalerpata annguttunut ilaasoq, anguniunneq ingerlanneqanngitsiartoq Aasianni malinnaavigaarput. Qimussertartup Upernaviup pigisaaneersup Innaarsummiu Kullorsuarmilu ukiut 20 sinnilaarlugit najugaqareerluni maanna ilaquttani ilagalugit Aasianni najugaqarallartup Jonas Christensen Avannaata Qimussersuinut peqataanissani piareersarfileruttorpaa. Taava maannakkut tamaani qimussappeqaleraluarput annikikkami qimussappik. Kisianni Saqqarlamik ikaallunga piareersarneq ingerlatilaarnikuuara kisianni qangatuujunngitsoq. Taavali Ilulissanut aalisariarama aamma nuna taanna aamma qimusserujoornikuuvunga kisianni aamma annertunngitsumik. Jonasip piareersaatimini pingaarnerpaatittagaa tassaavoq qimmini nammineerluni naalakkersinnaanngornissai. Soorunami ullut ilaanneqartaraluarluni immaqa naalanngilaarlunga, naalanngilaarlunga. Inuit aqqutillit taakkua ilisimanngisakka maani arlaqartorujuugamik imaluunniit inuit soorlu illit nammineq pisuttuartut avannut tamakku takutsaasuunnginnami. Pingaartittorujuuara sungiusaaninni taakkua ajunngitsumik qaangianissaat qimmimik naalatsisinnaanissaat sangutsisinnaanissaallu. Sukkaniuttoqassatillugumi tassa anguniunissap tungaanut ullut tamakkiallugit ilaannikkut ulloq allortarlugu qimussersinnaasarpoq. Ilaanni sila ajaralugu aamma pisariaqartittarpara soorlu qimussilaarnissaq. Anginniinnami ulloq taanna sila qanoq isikeqarnissaa aamma naatsorsorsinnaasannginnatta aamma sungiussinnialaarnissaa taanna takulluarlugu. Kullorsuarmiit Aasiannut nuunnermi kingorna qimussernerup tungaatigut allannguuteqangaatsiartoq Jonasip oqaatigivaa. Avaniikkaangama oqaraanni qimussertarpunga annertoorujussuarmik. Ilaanni 20 timer, 15 timer, 18 timer. Nalinginnaasoritattarlunga ilaanni. Taava maannakkut maani takunerpaamik qimusseraangama 2 timer, 3 timer. Qimmit umiatsiamik ikaallunga qimussernianngikkaangama illunngi annertoorujussuarmik taamaammat pitsannganngivara nalunartillugu qanoq angusaqariarsinnaanerluni. Aasianni anguniuffissap aqqutaa aalajangerneqarmat ingerlaarfissaq takunerulaartoq ingerlaffigisimasinnaagallarpaat. Tikikkooriarlutik Saqqarlammut. Taava aqqutigiittorujuugami taanna 26 kilometer sinneqarluni. Taanna aqqutigerujuulaaleruttorippoq imaqarami sukkanniiffissamik eqqartuisoqarnerani aalajangigarput una sukkanniittarpit. Aasiaat nuna taanna maani atortussaagatsigu. Avannaata Qimussersui Ilulissani ingerlanneqalerpata aqqutaa 40 kilometeriusoq ingerlaarfigineqartussaavoq. Maani Aasianni anguniuffik 21-22 kilometerit missaanniippoq. Aqqutillu naannerunera Jonasip pissagassutigivaa. Ilassinniartuni tapersiiginnarnikuugatta takunerulaamik Avannaata Qimussersuanullu naleqqunnerusinnaasumik sukkanniiffimmi ujarlerluta. Taava qimmiliviup saneqqutitsuugut tamatta. Aamma tamatta sukkanniittut assigiimmik atugassaqartitaanera taanna malittarisassaniimmat tamatta ataasiaannarlugu saneqqullugu taanna atussuarput. Uatsinnut tamatsinnut unamminalaarsinnaagaluarpoq kisianni illatut ajornartumik allamik sukkanniiffissamik nassaarsinnaannginnatta. Jonas Christensen Aasianni Avannaata Qimussersuinut anguniunneranni ajugaavoq. Qanormita sukkaniunissap tungaanut piareersaateqaqqissava? Piareersaatit ingerlateqqitsigut qimussannik ingerlateqqillugu immaqalu qimmit ikaateqqillugu ungasinnerusumik qimussernissaa taanna naatsorsuutigisinnaavara nunap pinngatita isikkua malillugu. Taava pilersaarutit malillugit sialillerniarpasikkami. Taava sialillissappat aamma allatut ajornartumik ungasissumiikkaataarsinnaanngilakkit kilernarsisarami. Sermertitallit. Sila naalagaralugu pinngatita naalagaratsigit. Paasisarpassuit Jonas Christensenimut qujavugut aamma taassuma ingerlalluarnissaanik kissaapparput. Christian Lundblad, Avannaata Qimussersui 2021-mi Ilulissani ingerlanneqarmata sunaaffa tassa siullerpaamik ila ingerlanneqartut. Ajugaavutit taamani tikikkiartortutit quttasertut nuannattullu takulaartigit. Nilliaqataarusunnaraluarporluunniit. Qanoq tikikkiartortuulluni taamatut inuit nuannatsigisut isigalugit qanoq pikkunaq? Eqqaamaviuk taamani qanoq misigisatit innersut? Aap, tassa qujanartumik piareersilaarnikuuvunga suli ungasilaarlugu. Akinnaaq Qaavata Tasiani tassa tassani inissisimanera ingerlaarnerpullu aallaavigalugu Akinnaaq Qaavanut pigama, aqqutaata sinneraani arlaannik qimmeerserlungalu perlasinngikkuma silliusinnaanera tassanili ilimagipajaalernikuugakku aamma siuaqqalaarama. Taava tassanngaanniit tikikkiartornissaq qamani nammineerlunga piareersarnikuuara, aamma pissangageqigakku arlaatigut sunnertissinnaanera inuttut misigissutsikkut. Qujanartumillu eqqarsaatigilluaqqinnaarlugit taakkua ila nammineq peqataasarpunga arlaleriarlunga kisianni aamma peqataatinnanga takusakkakkalu allatigullu fjernsynikkut isiginnaaqqinnerani siulliusoq nuinerani inuit nillerrattut, qanoq nuannaartigisut, qanoq persuarsiortigisut. Uanga normulinnut ilaasareeraluarlunga kisianni takusarpara tikinnera qanoq siulliup tikinneraninngaanniit aamma inuit allaanerusartut. Taava. Qullipilaanngilat. Imaat Akinnaaq tassami, tassami, pikkunassaqigamik. Akinnaaq Qaavani tassa Tasiata Qaavani tappikani qullipilaarnikuuvunga. Taava uani tikinnissara piareersarnikuugakku, arlaatigut killitsippallaarnanga susoqarnera takorusullugu malinnaavigerusullugu isiginnaartut qanoq qisuariarnersut. Avatangiiseqarusullunga ila uani. Nammineq aamma Avannaata Qimussersuanngoqqaartut tikittut takusarpakka killitsillutik ilaanni, ilai pussimaartut, kiinnatik asseraat. Taava uanga kisianni taanna piareersarnikuugakku isiginnaartut susoqarnera nammineq tamakkiisumik isigerusullugu. Qujanartumillu aamma taamatut tikippunga. Nuannersimassaaq. Eqqarsaatigisimaviuk, immikkut ittuusuummi taava pissutaasimanersut illit taamani ajugaaninnut? Tassa pimoorullugu sungiusarneq taanna. Pimoorussilluni sungiusarneq. Soorlu aatsaannguaq aamma uani siuliani takugipput. Qanoq tunniusimatigalugillu qanoq pimoorussisoqarsinnaatigisoq. Allaat umiatsiamik ikaarluni qimusseriartorneq. Tassa Avannaata Qimussersuanut annguttartut taakkunatigut malunnartarput assigiinngiiaartut. Ilai tamakkiisumik timersuutitut pimoorukkaat. Ilai peqataasinnaagunik naammagigaat. Taavalu ilaatigut immaqa anguniunnermi misiliiginnaraluarlutik pimoorussivallaaratik, sunaaffa qimmit anguttut. Assigiinngittarami taanna. Uani ajugaanissami tassa taanna pingaarnerpaaq imaluunniit tamatigut pimoorussisimalluni sungiusarneq tassa ajugaanermik kinguneqartarpoq. Qanormi qimussit sullissisutut atoraanni, piniartuulluni, aalisartuulluni, allatut eqqarsartariaqarnerluni piniartuugaanni massakkut sukkaniuttussanngorluni. Nalunngiliuk? Ilisimasaqarfigaajuk? Uanga nammineq misilitsiarnikuuara qimmit nerisassaat akisugami. Taava piareersarnermi ilaanni misilitsiarnikuugaluarpara assersuutigalugu turistiussilaarlugu. Taava kisianni allaagami piareersarninnut uanga allatut tassa isumaga atoqqinnaarlugu piareersarsinnaajunnaarlugu. Taava uani avannaatungaani soorlu attaanginnaq uterfigeqqilaarpara Juunarsi. Taakkua nammineq ukiut ingerlaneranni malinnaavigisarpakka. Ilaatigut piniutigalugillu sukkaniutigigaat tamakkua. Uanga nammineerlunga misilittagaqarfigerpianngilara. Taamaallaat misiliinnarnikuuara turistinut kisianni piareersarninnut qanoq pitsaanngitsuusoq uanga nammineq taama nalilernikuuara uannut. Aallaqqaataata missaani oqaatigaat soorlu aasakkulli qimmit paarilluarneqarnissaat pisariaqartoq aamma. Soorlu imeqartinnissaat. Tungaanut qanilliartorneranut inuk inuttaa aamma soorlu nukittuujusariaqartoq. Qimmit soorlu aamma nukittuujusariaqartut. Imaluunniit ajugaarusussuseqartariaqartut. Soorlu taamaappat nerisassatsigut imaluunniit qanoq iliuutsikkut suummi taava piareersarneq pitsaasinnaava? Nerisaqarnikkut imaluunniit. Tassami taakkua aamma qimmit assigiinngittaramik ilai, qimmit ilai qanoq taassuma naalatsikkumilaannerugamik imaluunniit allat paggerisut qimmimi qimmimut aamma assigiinngiiaartaramik. Taava taamaattunik qimmeqartillugu ilaatigut allatut ajornartarami aamma aasaagaluartumik immikkut suliarilaarnerit pisuttuaatilaarlugit. Ukiumi qimulernissaanut naalatsissinnaanerit taakkua anguniarlugit. Kisianni tassa uanni pingaarnerpaasarpoq taakkua qimmit nakkutiginerit nerisaalu. Imaattoq. Angutereersimagaanni taava tassa soorlu Ilulissanut apuuppusi 2021-mi akornassinni, unammisussat akornassinni anersaaq suna pigisarpisiuk? Ataqqeqatigiillusi imaluunniit ilaanni ima iliulaarlusi imaluunniit quiasaartarpisi imaluunniit qinngasaarilaartarpisi? Qanoq anersaaq ittarpa? Tassa tamatigut taakku tamarmik atuuttarpasipput. Taakku eqqaasatit tamarmik atuuttarpasipput ilaatigut inuimmi aamma unammiit assigiinngiiaaqigatta. Ilaatigut eqqartuilaarnerit, imminut sammilaarnerit. Aamma nuannersorujussuusarput ilaanni nammineq oqalunngikkaluarluni taakku akornanni issiaqataalluni tusarnaarujoorluni. 21 ajugaasoq naggaterpiaani uani ukununnga 37-nut annguttunut marts 16-ianni unammisussanut naggataarutaasumik oqaaseqarsinnaavutit. Qanoq oqarusussagaluarpit? Aap, tassa uani takullattaarpugut saqqummiunneqartut KNR-ikkullu innarlisaarinerit. Taakkua pinaveersaartinneri taavalu unammiani ataqqeqatigiinneq, taanna pissuserissaarluni unammiat akornanni ataqqeqatigiinneq, taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Ila tassami nuannaarlutik unammiaramik aamma nuannaarlutik naammassinissaat taanna neriuutiginartorujuuvoq. Ila taamaappoq. Christian Lundblad, qujanarujussuaq unnuk manna pulaartorisinnaagatsigit. Marts 16-ianni TV-kkut, TV-ginnakkit isiginnaartariaqassuutit. Ila. Naamik. Naamik. Marsip 15-ianni Ilulissanut tikissuunga. Aa, aa. Isiginnaariassuunga. Isiginnaariassuutit, aa. Ia, isiginnaariarluarina, angalalluarinalu, qujanarlu. Aap. Pulaarsinnaagavit. Imaattoq. Saattunut nuussagatta, Saattuni februar 29-anni anguniuttoqarmat qimussit peqataasut arfinillit takusaqarfigilaassavagut. Kingumunaasiit qimusserluni sukkanniunnerit aallartipput. Saattuni qimussit peqataasut arfinillit anguniunneranni sisamanngornermi februaarip 29-ani ingerlanneqartoq takusaqarfigilaassuarput. Meerakasaaninnillu sukkaniuttut. Tassa tamaasa sukkaniuttalertali aammalu Uummannap sulluani arlaanni nunaqarfinninngaanniit sukkaniuttalertali immaqa taakkua soqutigilernikuuakka. Aammalu nuannaartoriarlugit arlalissuit taamani qimussertartut ilaa aamma takusarakkit namminerlu aamma qimussertarnikuugama. Tassa siornatigut Uummannap sulluani sukkaniukkaangamik nunaqarfikkaartumik sukkaniuteqqaartarput, tassani tallimat anngukkaangata ataatsimut taava anguniuttarput Avannaata Qimussersuanut. Qimussit 40-usarput taamaasillutik, tassa Uummannap nunaqarfittaalu ilanngullugit taamatut ingerlanneqartarami. Massakkut sikusaarnera aamma kingusilliartuinnarnikuuvoq, taamaattumik tupinnarpallaanngilaq maanna Avannaata Qimussersuanut anguniunnermi arfinillit anguniummata. Aamma taakku Saattormiuinnaapput. Eqqamigut periarfissaqarpallaarsimanngillat ukioq manna aamma Avannaata Qimussersuaqarnissaa siusikkami annermik sikusartumiilluni kingusissimillu sikusalernikuusoq. Sukkanniuttut tikinnerat takusaqarfigilaariartigu. Nerlaannaq aasaraat siullinngoriartuleriarama. Malugeriarakku siullinngoriaannarama aqutaa tamaasa siulliuvunga. Ajunngilaq, qulisimalaareriarami aasiit. Qiimmanut kisianni qappiortoornalaarpoq. Avannaata Qimussersuinut anguttut pingasut tassaapput. Normu etsiulluni tikippoq Thomas Thyssen. Normu toulluni tikippoq Hans Otto Olsen. Normu treulluni tikippoq Angutimmarik Thyssen. Nuann. Maanna toqqaannartumik Saattunut attaveqarpugut. Hallo, Thomas aamma Angutimmarik Thyssen, qanoq ippisi? Hallo, ajunnginnagut, ajunngitsorujuuvugut. Qujanassusia. Tassa anguniunnermi arfinillit peqataapput. Thomas, tuumaartorpaatsit? Aappi. Aap, illit etsinngoriaravit, Ernerillu Angutimmarik trenngorluni, pilluaritsi. Qujanaq. Tungaanut ilissi qanoq sungiusarsimatigivisi? Tassa Saattuni apigaangat qimussilertarpugut, taava apisarnera kingusinnermut. Decembarip naalernerani qimusserneq aallartittarparput. Ukiakkut apilaaraluarama massakkut sila allanngornerani kissalaartarami kisianni una uanni qimussiaarnerulaarnikuuvoq, qimussernerulaarnikuuvoq taama sungiusarluartartorujuuvoq nunatsinnut. Aap. Tassa immikkut qimusseqarpusi, erneriullusi. Angutimmarik illit nammineq qimusseqarpit? Aap. Ja. Nammineq qimussertarpunga. Aap. Qangali qimussertaleravit illit, Angutimmarik? Qangalerujullu meeraallunga qimussertalernikuuvunga. Siullermik ataasiinnarmik qangalerujussuaq. Taava ikaliartuaarlunga massakkut 13-isaarlunga qimussertarpunga. Aap, aap. Ataatatta oqarpallappoq sungiusarnerulaarsimasutit illit, qanoq iliorlutit? Siulliullunga qimussilerama immaqa taamani apiinnartoq. Taava qimussernerullunga, sungiusarnerullunga. Aap. Immaqa taama. Qanoq ilillusi ilissi Ilulissiassamaarpisi? Tassa arfininngorpat pilersaarutaagami maanngaanniit aallarnissarput siuarteriataanngippassuk, sapaammi timmisartortussaavugut Qaarsuniit, Qaarsut tungaanut sikuuvoq ilaa kisianni aamma qaarsortarpiaata Qaarsuniit kangimmut imaagami kisianni nunakkut suli aqqutissaqarnerarpaatigut snescooterissagutta. Ulloq taanna sila apeqqutaatillugu arfininngorneq tallimanngornerluunniit takununnarniarsarissuugut. Kingusinaarniarsarivallaarusuppallaannginnatta aqqutissarput toqqaannarpallaannginnami snescooterinik nunakkoorsinnaagatta imaluunniit aamma ajorpat umiatsiamik takanuna Qaarsut tungaanut Uummannap eqqaaniit ingerlasinnaagatta umiatsiamik aamma ingerlavissaassanngikkunik taakku eqqarsaatigalugit kingusinaarpallaarnissarput pilersaarutinnguallaanngilara uanga. Aap, aap. Tamassi qassinik qimmeqarpisi, katillugit 24 missaat, aat? Tassami qimmeqarpallaarusuttanngilanga uanga marloriarinnut suli una najoriaratsigulu taava qimmit nerisassaat ikappallaannginnerusut atorniarlugit. Uanga oqarluaannarluni 13-inik qimmeqarpunga. Ilulissani nassatassatit, aat? Ilulissanut soorluinnaq nassartussaavakka, kisianni tassa 13-iinnaavik qimmeqarpunga. Aappara qimmeqarnerulaarpoq. Aap. Angutimmarik, illit qanoq Ilulissani angusaqassamaarpit, qanoq takorloorpiuk? Asuut. Nuannaarlugu tikikkunik naammagaara immaqa taamani. Nuannaarlugu kukkanniuteqataassuunga. Aap. Illoqarfimmi nunaqarfimmiluunniit allami unammeqataanik ereernikuuit? Naamik, aatsaat Avannaata Qimussersuani ilaassuunga kisianni siorna ukkusissani anguniuttuni ilaanikuuvunga kisianni angutinnginnama aatsaat ukioq manna aappassaani anguniukkama angukkama. Ilulissani ilaassuunga. Tuuma, taamatut qimussertartuullutit ernippit aamma taamatut angusarissaariartornera qanoq ataatatut ippa, qanoq misiginarpa? Tassa tamaasa oqimaalaarlunilu nuannerlunilu pikkunalaarami soorunami aalisartuugatta qimmeq tigusinikkarujuugami aningaasaqarnitsinnut. Ilungersugaatsiartariaqartarpugut saniatigullu aalisarniarsarilaartariaqartarluta. Siullermik ajornartorsiutaanikuunngikkaluarpoq qimussimik aalisarneq massakkut siku kingusittarnermut taanna tarajoosarnermut taava sikumut qimusserneq atunngitsorujunngornikuuarput. Tarajoornermut qimmit aluinut ukua ila kamillaagami aamma oqarluaannaraanni. Qimmit aluit ajortikkaangami iluamik qimussinnaajunnaartarami uanga maani nunami saattuniinnapajuit qimussilernikuuvunga mikigaluartoq. Taamani qimusserfiliulaaginnarlunga. Taamani ingerlarujuinnarnikuuvunga kisiannimi siku pitsaatillugu sikumiikkusunnarneruvoq. Massakkunaasiit ukioq una siku Vinnginnami eqqarpoq taamaammat aamma saattunerpiaq sukkaniutinngilagut pikani ungasialaartumik maanngaanniit 7 kilometer missaaniissuugut qimigutta pikaniitillugit tappikanngaanniit qimussertaarluta sukkaniuppugut eqqatta sikua qimmit aluineq ajorami. Siku issusoorsuugaluarpoq uloriananngikkaluarpoq kisianni tassa qimmit aluineq ajornera taanna naalagaasarneq. Ajussusia silamuna qanoq allanngoriartorujussuarnera tassa qimussernermut aamma sunniuteqarujussuartoq ilaa. Tassa taamaappoq taama massakkut saattormiuinnaalluta sukkaniunnerput aamma tassunga tunngassutilerujussuuvoq. Eqqaamiuk qimusserfissaqarpallaannginnami aamma ukua sukkaniuteqatigisakka Ikerasanniittut Ukusissaniittut Uummannamiittullu. Taava siku kingusinaarpallaarnerani pinngitsooratik ilaasoqartaraluarami ilaasoqanngitsoorput. Kingusinnermut sikunerput taavalu aamma sikugaluarami qimmit aluinut pitsanngunngitsoornera taanna uagut kangiatungitsinnut taanna sikutoqaq. Tassami taamani taasarparput siulliulluni sikunikut aputaa iluarnerummat tappikani sukkaniunikuuvugut. Aappi, qujanarujussuaq peqataagassi. Pissangavisi? Soorunami peqataanissassinnut. Ja. Aappi. Erneriit, marsip 16-ianni angusaqarluarisi, apuulluarisi siullertut Ilulissanut. Marsip 16-ianni angusaqarluarisi. Unnummullu peqataagassi qujanaq. Thomas Thygesen erneralu Angutimmarik Thygesen. Qujanaq, bye bye. Qujanaq. Tassa Avannaata Qimussersui Ilulissaniit toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassapput. Isiginnaarluarisi tassa marsip 16-ianni aallakaatikkumaarpagut Avannaata Qimussersui. Maanna sammisami allami saassaagut. Nunatsinni mittarfinni AFIS-operatørit mittarfeqarfiit napasuliaanni isikkivigilluinnartuni inissisimallutik sulisartut silaannakkut angallannermi nakkutilliisutut inissisimasarput timmisartunilu aquttunut paasissutissiisartutut tassa pilotinut attaveqaatitut inissisimasuullutik. AFIS-operatøritut ilinnialissagaanni qanoq iliortoqartarpa? Timmisartoqarfiup silarsuaa soqutigaajuk? Hallo, uanga Jonasimi ateqarpunga, AFIS-operatøriuvunga. AFIS-operatør suua? Mittarfeqarfinni napasuliat immaqa takusarsimassavatit. Tassa tassani sulisarpugut. Ulluinnarni timmisartortartunut silaannakkut angallanneq isumannaatsiunissaa ingerlalluarnissaalu anguniarlugu paasissutissanik tuniorartarpagut. Assersuutigalugu silap qanoq issusaa, mittarfiup aputeqassusaa, sumisussorsiornermut atortut assigisaallu ajunnginnersut, taavalu mittarfiup eqqaani naaperiataarsinnaasaanik timmisartoqarnersoq ilisimatitsisarluta. Timmisartoqalertillugulu mittarfimmi qulliit ikittarlugit. Suliffik pissanganarluinnartuuvoq. Kalaallit Nunaanni mittarfinni AFIS-operatøritut sulilertoqarsinnaavoq soorlu Kulusummi, Narsarsuarmi, Aasianni, Ilulissani imaluunniit mittarfeqarfiit mittarfiini allani. Nutaamik misilerusuppit imminullu unammillilaarusullutit? Ulluinnaallu pissanganartut suleqatillu nuannersut nuannerunartippigit? Taava AFIS-operatørinngorit. AFIS-operatørit pillugit paasisaqarnerorusukkuit mittarfeqarfiup nittartagaa alakkarsinnaavit. Timmisartoqarfimmi suleqatigilerniartigut. Kakkaammi nakkutigisassarpassuit. Hii. Mittarfeqarfinneersut AFIS-operatøritut atorfilik Jonas Bornes Kruse, tamassa, aamma sulisoqarnermut siunnersorti Naja Fleischer Ingemann, aamma illit tamassa. Qujan. Mittarfeqarfiit tassa suliffigaasi. Aatsaannguaq isiginnaakkatsinni nakkutigisassat amerlangaarmata aallarterlaajulluni qanoq innersoq eqqaamassavat? Aa, tassa Pissanganartoq soorunami mikrofoni taanna toqqartalernera ilinniartuulluni taanna pissanganartorujuunikuuvoq. Tassa sungiusaq ilinniaraangatta simulatorimiittaratta. Tassa pisuusaqarfiit skærmerpassuit akornanni massakkut ingerlanneqartarput taanna ilinniarnera. Taava oqaluttarpagut atuaqatigiit, oqaasissavut soorunami aalajangersimallutik taavalu sila ilumuunngitsoq tunniussartarlugu, biilit ilumuunngitsut oqaluullugit, nakkartoqaruni nakkartuusaartitsilluta. Taava kisianni ilumuulermat ilinniartunngoratta praktikkerluni taanna oqaasissaq siulleq pissanganartorujuuseqqaarmavara, uffa qangattalertoq, qangattartoq oqarfigigakku, tanneq qassit qangattarnersoq, qassimaaqassaq, taamanna. Pissangalluni. Pissanganarsimassaarmi. Aammami akisussaaffik annertooq. Pigissagakku taamani aamma ila. Ullumikkullu soorunami. Tassa taama. Aja. Inuuninni sumummi taava killikkavit imaluunniit susoqarmammi taava aaffissaq operatørinngornissat eqqarsaatigilersimaviuk? Kiiorlunga qinnuteqarfissat takkummata tassani misissuillattaallunga tassani toqqarnikuuara aaffissaq operatøritut ilinnialernissannik qinnuteqarniarlunga, kisianni meeraallunga takusarpakka aamma folkeskolemi praktikkerlunga mittarfimmi Qaarsuni takunikuuara tårni tusarnikuullugulu tappavani sulisoqartartoq, taama misilerusullugu qinnuteqarnikuuvoq, nalupajullugu taamani suunersoq. Ila nalunarami susoqartarnersoq tappavani suunersoq. Ja, ja. Pissanganarpasippoq suliffissi. Aamma aaffissaq operatøritut sulineq pissanganarpaluttorujussuuvoq. Soqutigineqaqaa, Naja Fleischer Ingemann? Ja. Imaattoq soqutigineqaleriartorpoq, malunnarpoq una filmi taanna kampagne aallartinneraniit ukua nittartakkatigut, inuit naapittarfiatigut qanoq qisuariartut arlaqarput. Qinnuteqarfissaq aatsaat aasamumma suli takkussuutilinngillat, kisianni soqutiginnillutik saaffinnittut arlaqarput maannamut. Jonas, illit taamani operatørinngorniarlutit eqqarsaleravit. Suna tunuliaqutigaajuk atuarnermi? Aap, tassani folkeskole taava, efterskole taavalu GU-mi naammassivugut tassani. Ja. Tassanngaanniit tassa. Ja. Imanna piumasaqaateqannginnami arlaannik ilinniareersimanissamik kisianni tassanngaanniit uanga ilinniarpunga. Aap, ja. 2013-imili naammassisimavutit. Ja, ukiorpaalunngorpatit. Aap. Taamatut. Taava sumi sulisimavit? Naammassigama Upernavimmiitsiariarlunga Qaarsuniippunga, Ilulissani tassani praktikkerneq ingerlavoq. Mittarfiit sisamat praktikkerfiusaramik teoreereernerminngaanniit. Taava Qaarsuni sulivunga ukiualunnguit, tassami immaqa ukiut tallimat. Taava kisianni turnusseqarlunga imannak ilaanni Ilulissani sulillattaasarlunga, ilaanni Upernavimmi aamma sulillattaasarlunga tassani. Taava 17-imi maani sulilerpunga, 17-imilu maaniilerama suli maaniippunga. Aap, aap. Nunatsinni aaffissaq operatørit qassiuppat, Naja? Ullumikkut 30 missaanniipput, mittarfeqarfinni atorfillit. Aap. Ja. Tassa sinerissami, ja, sinerissamiipput. Sinerissami mittarfiit 13-iupput. Taakkunani 30 missaanniipput. Aap. Ja. Piumasaqaatit tikikkumaarpagut, kisianni qanoq sivisutigisumik ilinniartarpat? Ukiup ataatsip missaani sivisussuseqarpoq aaffissaq operatørinngorniarneq. Sumi ilinniartarpat taava, ilinniarneq taanna tamarmi immaqa aamma atuagarsornertaqassaaq aammalu misiliinerit, praktikkernerit. Ja. Imaattoq atuagarsornertaa Kangerlussuarmi ingerlanneqartarpoq. Tassani Gate Aviation Training Danmarkimi suleqatigalugu ilinniarneq ingerlanneqartarluni. Taava atuagarsornertaa tårnsimulatorip brugtestilu angusiffigigaanni taava aaffissaq iliuusertifikatinnittoqartarpoq, tassa imaappoq praktikeeriartoqarsinnaalerluni. Taakkunilu piffinni assigiinngitsunik sisamani praktikkernerit ingerlanneqartarlutik. Aap. Nunatsinni taamatut ilinniarsimagaanni nunani allani atorsinnaava? Aap, tassa una atuuppoq tassa. Ja. Aaffissatut ilinniarneq. Danmarkimi suliffittaartarput. Ilaanni maani ilinniartorinikuusugut ilaa Danmarkimi suliffittaartarput, mittarfiit, Danmarkimi mikinerit, mikinertaasinnaavagut kisianni takisuujupput soorunami angisuujupput, aaffisseqarpoq. Taakku aamma atorneqarsinnaavoq. Tassa allaniuna atorneqarsinnaariarmat mittarfeqarfiit maluginiariga ilinniartitsereerussi, kissaatigigissi ukiunut qassinut pinerpoq nunatsinni sulilaaqqaarlutik aatsaat allamut qinnuteqarsinnaassasut. Ja. Ja. Suu. Ja. Taamaaliortariaqarsimavisi Allaternartumik imaluunniit tassa qanoq? Qulakkeerniarlugu imaattoq napasuliani sulisoqarnissaq taamaallutik napasuliani sulisoqanngippat timmisartuussineq ingerlasinnaannginnami. Tassa qulakkeerniarlugu ataavartumik sulisoqarnissaa taamatut aaqqiisoqarnikuuvoq. Tassami ilinniarneq aamma ilissi akilertarparsi. Ja, suu. Ila. Jonas Bornes Kruse aamma Naja Fleischer Ingemann, erniinnannguaq uterfigissavassi. Tassa suleqatitta Aasianni aaffissaq operatøri suliffianut pulaarsimavaa, pulaarneralu takulaassavarput. Inunnguaq Reimerimik ateqarpunga, aaffissaq operatøriuvunga, maanilu mittarfik Aasianni aaffissaq operatøri saniatigut daglederiuvunga pikani napasuliami tårnimi. Nunatsinni mittarfinni aaffissaq operatørit, tassa mittarfinni silaannakkullu angallanneq isumannaatsuutinniarlugu paasissutissiisartutut mitsitsiartutullu ilinniarsimasoq Inunnguaq Reimer Aasiaat mittarfianut suliartoraangami suliassaqaaluttarpoq. Checklisteqaraluttarpugut ullaakkut computeritsinnut iseriarluta naqitsinnisaffik misissorlugu silasiorneq. Taavalu atortut tamarmik makku ajunnginnersut qulakkeerniartarpagut timmisartut siulliit tikinnginneranni, aallannginnerannilu. Aasianni timmisartunik mitsitsiartut, tassa aaffissaq operatøritut ilinniarsimasut sulisut marluupput. Taakkua paarlakaallutik ullaakkut unnukkullu nakkutilliineq ingerlattarpaat. Nalinginnaasumik arfineq-pingasuninngaanniit marluk missaat tungaanut siulliit vagtiusoq sulisarpoq. Taavalu kingusinaartoqarsimatillugu immaqaluunniit arlaannik annaassiniartoqaraangat immaqaluunniit inuunermut nalunartuaannarmat medevackit, tassami makku illoqarfinninngaanniit allanik immaqa maanngaanniit napparsimasut immaqa pinasuartumik angallassassat pisariaqaleraangata taakkua apuuffissaanut apuunnissaanut suleriasaartarpugut qaqugukkulluunniit unnuaagaluarpat qassinulluunniit. Taava taassuma unnukkoortup taakku tigugajunnerusarpai. Inunnguup suliffinik nuannarivaa, sukkut tamaanalu unamminartoqartarmat soorlu eqqaavai pinartoqarsinnaasoq, taamaammat suliffini aamma pissanganartutut oqaatigisinnaallugu. Qamunga aamma pissarsiaqaataasarami. Misigisimanartarlunilu inuiaqatigiinnut arlaannut taamatut tunniussassaqarsinnaalluni. Saniatigullu uku timmisartuussinerup nunarsuaa pissanganalaartuaannarami, inatsisit nutartertuaannarlutillu arlaatigut nutaanik peqartuaannarami nuannertaqaaq. Kajumissuseq tunniutiinnajuissuserlu annertuumik pigigaanni aamma minnerunngitsumik qallunaatut tuluttullu pikkorilluinnaraanni aaffissaq operatørinngornissaq anguneqarsinnaasoq Inunnguup oqaatigivaa. Danskisut pikkorilluinnarnissaq tassami Trafikstyrelsen TPS-i ataaniikkatta ukua timmisartuussinerup nunarsuaanni inatsisit assigiinngitsut ilinniarnerlu qallunaatuinnangajak ingerlasarami tuluttullu. Aappaattut tuluttut, tuluttut aamma paasisinnaallunilu taavalu oqallorinnissaq. Aamma taakku pingaaruteqarput. Timmisartuussinerit silarsuaanni, tassa nunarsuarmi mittarfeqarfinni tamani pisortatigoortumik tuluttut oqaatsit atorneqartarput. Nuakkagullu ilinniarnitsinni immaqa annertunerpaartaa tassa tuluttuugami, tuluttut allaqqagamik inatsisit allallu sukujuppassuit. Taavalu matematikkimi pikkorinnissaq taanna Aasiammiutooq rumforståelse aamma taanna piginissaa ilaa radareqannginnatta uagut nunatsinni aaffissimi Kangerlussuaq Thulilu eqqaassanngikkaanni timmisartoqarfiit tamarmik Radareqannginnamik. Taava paasissutissat timmisartuninngaanniit pisagut aallaavigalugit sumiinneri qanoq ungasinneri ataatsikkuuleraangata, nalunngittariaqartaratsigit sumiinnersut, taavalu taakku aallaavigalugit paasissutissat tuniorarlugit tulleriiaarlugillu. Naggataatigut Inunnguup mittarfeqarfiit nittartagaaniittoq AFIS operatørinngorniarnissamut misileraat innersuukkusuppaa. Tassani imaattoqarpoq, linkeqarpoq, apeqqutit eqqaasattut taakku danskisut tuluttut matematikki assigisaallu tassuuna misilitsinneeqqat taakkua misilinneqarsinnaapput, qanoq inneraat taava paasilaarniassagamikku tassuuna. Immaqa taakkua nuannarigunikku apeqqutit angusiffigalugillu qinnuteqarnissamut aqqutissiuusseqataasinnaapput. Inunnguaq Reimerimik qujavugut. Tusarnaarlugu, illillu tusarnaarlutit Joona. Allaanngilaq aamma oqallorinnissaq pisariaqartartoq ilaa. Aap, tassa. Pilotinut aamma attaveqartartussaavusi. Imaattoq ilaa. Aap, ersarissumik nipituumillu. Paatsoorneqarsinnaarpianngitsumillu oqalunnissaq taanna pingaaruteqartarpoq. Tuluttuunerusarpoq oqaatsigut, qallunaatut aamma oqalussinnaasarpugut raatiukkut kisianni timmisartunut oqalussagaangatta. Taanna pingaaruteqartarpoq, tassa taanna kisimi atortorigatsigu ilaa. Tassuuna taamaallaat attaveqaratta timmisartunut. Taanna paasinnissinnaanera aamma raatiu ersarluttoq tusaaniarsaralugu arlaqarpatalu anorlerlunilu sila tusaajuminaassapput, soorlu taanna aamma paasinnissinnaanissaq pingaaruteqarpoq aamma. Piumasaqaatit allat suuppammita, Naaja? Ukua Inunnguup eqqaasaata saniatigut, ilaa danskisut tuluttut matematikkimik piginnaasaqarnissaq. Taakkua saniatigut timikkut tarnikkullu peqqissuunissaq. Taavalu qanoq, nalinginnaasumik qalipaatinik takusaqarsinnaanissaq. Taakkua piumasaqaataapput. Soormita qalipaatinik tassami immikkoortitsisinnaanissaq? Ja, naluara maluginiarnerissi, uani Inunnguup apersorneqarnerani soorlu toortagaarannguit assigiinngitsorpassuit, Aap, soorunami. Taakkua immaqa pinerullugit aammalu qulliit qalipaatai immaqa taanna Joonasip akillaarnersoq. Ja. Imaattoq medicaleqartaratta taanna aamma atuuttarpoq soorlu pilotinut taakkua qaffasinnerusumik imaattoqarput, klasseqarput, taava uanga klassimi atsinnerulaartumiikkaluarpunga kisianni inatsiseqarami, killiunngitsoq kisianni soorlu arlaannik farveblind, taanna farveblindiugaluaq. Aap, aap. Taamaakkaanni soorpiapinerpoq kisianni. Ja, ja, takorloorsinnaavara. Sumut mitsitsiniarneq, sumut killinnersoq immaqa aamma malinnaaffigineqarsinnaarpianngilaq ukua tamarmik assigiimmik qalipaateqartutut issappata ilaa. Inunnguup Muna Reimerip ilaatigut oqaatigigaa, sila allanngorartillugu. Sila, tassami silasiortarnersi eqqaagaa. Qanoq sunniuteqartarpa silap qanoq innera? Vejrobservatoriuvugut, sila nassiuttaartarparput en timekkaarluni kisianni malinnaaffigiinnaavittarparput allanngorarnersoq aamma killeqarpoq. Soorlu ima portutigippata ima ikatsigalutik taava nassiussissuugut nutaamik, oqarfigissuagut timmisartut aggertut, sila ajortiallattoq imaluunniit aaqqiimisoq. Taanna ulapinnartarpoq apigaatsialeraangat imaluunniit anorligaatsiaraangat arlalinngorsinnaasaramik eqqatsinni timmisartut kaavittut utaqqisut, mittarfik quatsertarami apigaangat sermorneraangat taavalu taamaakkaangat aamma isikkivia nuissallu pukkillisarlutik isikkivia ajortiimilluni taakkua ulapinnartarput, allattuisaratta qanoq sumiinnersut qanoq portutiginersut taavalu kikkut imminnut oqarfigisimanerlutik paasitinnerlutigit ukua ikaniipput ima portutigisumi taava taakkua kaaverujoorlutik. Taavalu aaqqinniariartoq. Aaqqigaluarpoq immaqa avannaatungaa aaqqikkiartuaarpoq immaqa uhuuna taamaaliorlugit ilaa soorlu. Paasitittaarlugit. Uanga arlaleriarlugu misilinnikuuara kaajalukaariarluta. Pujortoq, pingaartumik pujornera eqqaamavara. Kisianni taava maluginngisatsinnik, timmisartut ingerlatitsisuata naluara takusaqarsimanersoq tassa ima iligatta mippugut. Taava tassani oqaloqatigiissimassuusi? Aap, tassa timmisartoqartillugu mittarfik ima sulisoqartuaannartoq, soorlu inoqartuaannaavippoq aallartoqaleraangat, tappavaniittoqartarpoq aamma tikittoqassagaangat, silarlukkaangat, silagikkaangallu. Ilaanni aamma timmisartoqarnianngikkaluartoq sivisuumik tappavaniissinnaasarpugut. Nalunngikkaluarlugu timmisartoqarnianngitsoq kisianni ammasarfeqaratta ammagutta tappavaniilluta. Aap. Aap. Oqarfigisimassavaa imaluunniit pilot nammineq takulersimassavaa erseriartuaartata maani immaqa minnissaanut ajorunnaariartuaartoq. Kisianni tassa opdaterettaaginnaavittarpagut qanoq isikkiviat qanoq innersoq, nuissallu qanoq portutiginersoq, qanorlu ikatsiginersoq. Aap. Aput eqqaavat. Takorloorsinnaavara aputaajaasut, mittarfik aputaajarpaat, taava ilissinnut kalerriisarpat? Tassa. Mittarfimmut, tassa mittarfittaanut taanna paani. Ja, tassunga paani. Iserniartut tamaasa oqaluttarpagut, allattartarpagut kikkut isernersut. Maani mittarfimmi børstilissuit aputaajaasut qassiupput, sisamat tallimaapput. Gummikiit aamma tallimat missaaniipput, immaqa saniatigullu aamma personbiilit, taakkua biilit nalinginnaasut. Imaattumik nivaattamik nivallutik aputaajaasinnaasapput, taamaammat ataatsillu aamma uuttortartarlugu paani qanoq quasatsiginersoq, qanoq sermeqartiginersoq, qanoq aputeqartiginersoq, taanna nassiuttaarlugu uagutsinnut, taava tassanngaanniit uagut timmisartoq oqarfigisarpugut. Taamaaligaangat eqqugaffiginiarnartorujussuusarpoq kikkut, normoqarput paani, imaattoq paanimiittut, biilivut normoqarput, sweeper etsit, sweeperit qassit paanimiinnersut, krydsilersortaarlugit allattortaratsigit, una pinnginniassammat, kingulliulluta timmisartoq oqarfigisaratsigit paanimi missinnaanersut, tassa paani allani biileqarnersoq, allani timmisartoqarnersoq, taanna pinaveersaartillugu eqqumaffigeqqinnaartarpagut kikkut paanimiinnersut, nuuttaarlugit taakkua stripsini taasakkavut. Taava puigorsimagutsigu ataaseq imaassinnaavoq mingajaavillutik imaluunniit miffigigaat, ajutoortoqartarpoq soorlu nunani allani takusarpagut. Miffigisooraat. Taanna pinaveersaat initoorujuupput ulapinnartarlutik. Imaattoq. Aaffisoperatøriulluni inuuneq allaanngivippoq nakkutigeqqissaarlugu ingerlattariaqartoq. Soorlu aqagutaarluni imaluunniit niaqorlulluni, sulaarluni suliartornissaq soorlu navianakujussasoq. Inatsiseqarpoq. Uagut nalunaartussaatitaavugut uanga suliartorniarlunga ajulaaruma, napparsimaguma imaluunniit aqagutaaruma imaluunniit aalakoorsimaguma, aalakorumaluunniit oqartussaavunga uannut tulluutsinnanga sulisinnaananga. Ima nalilerukku uanga nammineq isumannaatsumik sulisinnaananga oqartussaatitaavunga, oqanngikkuma inatsisitigut soorunami malersorneqarsinnaavunga. Inatsisiniikkami taanna. Luftfartslovimi. Ja. Naaja, mittarfissualiornerit ingerlanneqarput. Piumasaqaatit, aaffisoperatørinut piumasaqaatit, taakkuinnassappat mittarfiit alligaluartut? Aap, taakkuinnassapput. Allannguutissaanik qanoq, eqqaasoqartoqarnikuunngilaq. Aap. Taamaammat piumasaqaatit taakkuinnassapput. Aap. Tassa 18-ileereersimagaanni qinnuteqarsinnaavoq kinaluunniit. Aap. Ja. Taavalu oqaatsit taakku pikkoriffiginissaat, oqallorinnissaq, nipituumik paasinartumik oqalussinnaaneq. Tamakkua pigigaanni tassa qinnuteqartoqarsinnaavoq. Qaqugu sumut killeqarpa? Juni 15-ianni qinnuteqarfissaq killeqarpoq. Qinnuteqarnissarlu nittartakkatigut nittartakkatut aqqutigalugit ingerlassooq. Taava qinnuteqarfissaq killingititaa nallerpat tassanngaanniit qinnuteqartut nalersorneqassapput, qinnuteqarnermiit aqqusaagassat assigiinngitsuugamik atorfinitsinneqarnissap tungaanut. Aap. Taava misilitsinnerit assigiinngitsuugamik pisussaapput tassani. Taava ilinniarneq oktoberimi aallartissooq. Aap. Tassa nittartakkakkut qinnuteqartussaapput, sianiinnarlutik pisinnaanngillat. Nittartakkami periuseqarpusi. Ja. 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 Malitassaqarpoq. Ja. Soorunami sianerlutik annertunerusumik paaseqarnerusukkunik sianerlutik paasiniaasinnaapput. Taava kisianni innersuuttarpagut nittartagarput aqqutigalugu qinnuteqassasut tassuunakkut paasitissat toqqaannartumik systemitsinnut pissagamik. Okay. Aap. Mittarfeqarfinneersut Aaffissoperatør Jonas Bogenæs Kruse, Aamma sulisoqarnermut immikkoortaqarfimmut siunnersorti Naja Fleischer Ingemann. Qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagassi. Kakkaak suliffissoqutiginaq, pissanganaq assut. Taama. Jonas. Neriuppunga AFIS operatøritut qinnuteqartoqarumaartoq. Ilumut. Pisariaqartippagut ila. Ilumut, suu. Ja. Qujanarsuaq pulaarassi. Ilumut. Unnuk manna tassa pulaartukka peqataasullu allat qutsavigaakka, Illeq tamaanganaavoq, unnuk naalluarissiuk.